Äwa de Joaren hab ekj met väle Menschen jerät un eent, waut de foaken mol es wada un wada vondoag jekomen, es de Thema von Leew. Eenje Menschen, dee feelen sikj soo, dee vestonen nich to leewen. Eenje Menschen, dee feelen sikj, dee vestonen nich Leew auntonämen. Eenje Menschen weeten äwahaupt nich soo rajcht, waut Leew es. Un doa sent Uasoaken fäa. Fa eenje Menschen es et, wiels dee sent soo oppjewossen, wua dee an niemols es goode Leew bewäsen worden. Eenje Menschen woat bloos beloont ooda goot jesajcht, wan dee goode Dinja doonen. Un dan sajen dee, daut es Leew, wan ekj Goodet doo un Menschen mie sajen, ekj hab eene goode Oabeit jedonen, dan woat daut aunjeseenen aus Leew. Oba daut es werkjlich waut jratret, waut doa hinja lijen deit. De Werkjlichkjeit es, daut de Bibel sajcht, daut Gott es Leew un von am staumt dan aule Leew. Soo, wua wie ons dan foaken nich met trajchtfinjen doonen, es, wua paust wie dan en daut Bilt nenn? Wan Gott Leew es, wan aule Leew von am staumen deit, wua paust wie dan en dit nenn? Wan wie weeten foaken, daut es nich sea jescheit met ons, wie sent foaken sea prost. Emmahan. Oba de Bibel, dee sajcht dan noch wieda, wan wie Jesus Christus han aunjenomen aus ons Herr un Heilaunt, dan sent wie een Poat von siene Famielje un dan sent wie en dän Jäajenstaunt, wua wie nich bloos von Gott jeleeft woaren, wiels aule Menschen sent von am jeleeft, oba dan sent wie uk soo, daut wie kjennen siene Leew erfoaren. De Bibel sajcht en 1. Johanes Kapitel 3, Varsch 1, de ieeschte Halft von dän Varsch sajcht: Seet, waut de Voda ons fa eene Leew bewäsen haft, daut wie Gott siene Kjinja jenant woaren. Un wie sent daut uk werkjlich. En aundre Wieed jesajcht, Gott haft soone jewaultje Leew fa die un fa mie, werkjlich fa de gaunze Welt. Oba dee, waut am aunnämen aus Herr un Heilaunt, wie han dan de Jeläajenheit, daut wie soone Leew erfoaren von am, daut wie siene Kjinja jenant woaren. En aundre Wieed jesajcht, wie sent een Poat von siene Famielje. Un dit es dan, waut Gott nich durft doonen. Oba hee well daut. Hee haft eene Leew fa die. Hee haft eene Leew fa mie. Hee well han, daut de Menschheit em Gaunzen saul met am en Jemeenschoft sennen, saul en siene Famielje sennen. Oba daut bloos dee, waut daut aunnämen doonen, waut dee Werkjlichkjeit erfoaren doonen. Ekj hop, du best eent von dee. Ekj sie Henry Redekop fa de Korte Aundachten.